Norok biyang twi thangna kwlai ba? Yang tinta mon gana tinta. Bisingtwi ang puilano media takhuk sono hambai rwo. Hwnkhe bishes khe tini muloto chwng oro nuk phaikha, tini Annaram Para kamio. Bwswkang thanai Brihaspatibar kaisa incident wngkha o jaga. Bini sajwk, tabuk bukhukni sajwk Pobita Tripura. Bo hugo thangsani nogo kebo kwrwi saichung tongmani jorao. Bono sao keba kara siniya borok, kebo saimaya sao buthar kwlangkha. Abo khe bono ekdom botok khlaiwi noganti o khiklai kwlangmani khobor chwng mankha. Actually chwng miyano phaina tongmani, hwnkhe miya hwnkhe chwng phai malailiya, arrange khai malailiya. Hwnkhe tini chwng rata rati chini party ni dagimung baino, orthat chini party IPFT ni dagimung baino chwng tini oro phailaikha. Hwnkhe ang khe obono sana muchungo, obo belai kheno mane dikkarjonok samung hinwi chwng sai mano, belai selengma singcha samung o. Nai bini nok nukhung bwswk jora tei khairok susugo. Bini aswk khairok susu bo huk tangwi chanai, nok huk hamjak khe tong tongo. Bini porjonto se sotru tongo borok. Tei chwng bo jaga thang soi je o society, chini dopha. Oboni bagwino ang chini borokno sana muchungo, chwng tabuk khe jotesto wngkha. Chwng obo hai khe bibran birman nangmani, dukho nanglaimani, kosto manmani, abo belai no bangkha chini. Hwnkhe aboni bagwi ang ani joto chini bororokno ang obono koina muchungo, chwng obo hai tei jora hamyao chwng teibo thansa wnglaiwi, chwng teibo ekota khlaiwi khumsa, khumsa rungsa khlai chwng tongnai nang. Chwng tabuk nugwi tongo, charidike haino chwng bai chwng, bui bai ya, chwng bai chwng aro bulai toklai, nok kwrwi, nok sokchajak, rubber bagan khapjak, kwbangma chini bisingo maya chalaiya, ekdom nasrelai mwnglai tongo. Chwng abono koina muchungo chini dopha chwng obo hai birman manwi tongnai borokni thani chwng thansa khe bachalaina nangnai. Bini tabuk bwswk bini thani chwng nijini sago khiklai naidi o obostha rokno. Bwsa sikla chasloksa, obo hai khe kebo siniya nukya borok bai, obo hai khe butharjak hwnkhe chwng bahai ma tongno. Khe bini aswk o dukhoni jorao, uanama singcha kosto wng tongmani jora, bwkha birman nangwi tongmani jorao, chwng party IPFT wngwi bini bo bai baksano chini kha bo khamjak, hwnkhe bini dukho birmano chini saichungo chini AGS, chini takhuk Mongol saka, bini birmano chwngbo tongnai, chwngbo bachanai, bono help khaina bagwi chwng jotesto bhabe chaitoknai, hwnkhe thinango jate bono chwng bahai khe bini obosthani theke suraha rwi man, abono twi chwng chaitok lainai. Hwnkhe ang tei kaisa koina muchungo chini joto takhuk tei bukhuk songrokno no, jara nai tongnai, jara khwnanai, bono jate teibo chubanani bagwi yak pholok hwnkhe belai no hamkuknai. Hambai.